Donc la meilleure des heures, subhanallah, qui est témoin? Allah subhanahu wa ta'ala est tout le temps témoin, vous le savez. Mais les savants, ils disent, pour certains savants, subhanallah, ils disent que des fois, pour le mu'asiya, écoutez-moi, mu'asiya, vous voyez une mauvaise action, ils disent des fois, elle a une plus grosse valeur. Écoutez-moi bien, le péché, des fois, il a une plus grosse valeur d'après l'heure ou l'endroit où tu te trouves. Par exemple, pour certains savants très, machallah, qui sont beaucoup dans les cours de tout ce qui est le domaine de Zohar, du Hikmah, tout ce qui est la piété, vous savez ce qu'ils disent? Ils disent que, par exemple, un mauvais péché dans une mosquée, est-ce qu'il est le même que lorsque tu es à l'extérieur? Ils disent, est-ce qu'un péché dans une mosquée, ici, par exemple, en France, est-ce qu'il est le même que quand tu es à la Mecque, dans le Haram Sharif? Il y a jusqu'où ils ont été certains savants. Ils voient, est-ce que le péché, subhanallah, eh bien, ils ont dit, même pour certaines heures, dernier tiers de la nuit, on est censé faire du qiyam, si jamais on a la force, on est censé faire un tas de choses. Qu'est-ce que toi tu es en train de faire? Un des actes les plus ignobles, la médisance. Donc la meilleure des heures, subhanallah, qui est témoin? Allah subhanahu wa ta'ala est tout le temps